Psalm number 119. Page 804-na nuai ah, Psalm number 119, châng 1 kipat in 16 tiang hi simkhawm a thule hin uh ka nuam a. Psalm number 119, châng 1 kipat in châng 6 tiang sim ding kisa hitin, ken châng 1-na hung sim ka tin, nang un châng 2-na hung sim unlang, tichun a 16-na hi simkhawm dingin kisa hitin. Psalm number 119, châng 1 kipat 16, châng 1-na hung sim ing ka. Demkai lo ah um ah, Lalpa dan zui ah umte chu a nau a vâk hi. Diklona himhim bawl lo ah, a lampite haw sek mite ngei chu. La thuguatte chu zawm dingin ka umdan hi, ka umdante hi det ta mai zen leh ka ti ngei. La vaihawmna dikte ka zui phat leh thinlung dik tak pua'n kipâk thu gen ta'ng ka. Ei nusia lo zen inla, la thuguatte chu zui ta'ng ka. Khangdawng in la thu dungzui ah a umdan a veng phat lo ngal leh, bangtin a umdan hi thiangtho thei ding a hem? Ka thinlung zosia'n ka hun bawl a, aw la thupiakte ka nusia ding phal lo zen in. La chung ah thil ka hikhial lona dingin la thu ka lunggil in ka kholkhawm hi. Aw Lalpa, nang chu maljawl in um inla, la thuguatte chu ei zilsak in. La kam ah la vaihawmna thu pawt zosia chu ka mûk in ka hetsak tai. Hausakna zosia neite kipâkna sâng in, la thu hetsakna dungzui ah um in ka lim zaw ma ma hi. La thununna thute ngaitua ing ka tin, la lampite ngaisak ing ka. 16 simkhawm hitiu. La thuguatte chung ah kipâk ing ka tin, la thu chu hemil pua'ng ka. Hepina dim ka biak uh leh ka del uh Pa Pathian, la hepina ziak ah gitlo ngaidamna chang ah gehen meidil ah pat hukdamna changte ka hi tâk ziak un kipâk ma ma in la kiang in kipâk thu ka gen uh ahi. La chate haw, tuni thiam ka chan ding uh la thawkitna ni lopi tak mai hi ziakin, Sunday Schoolte haw sûn in ka hung kai u, tichun naupang neucha chate haw leh pitingte haw, ahiloleh hotute haw panlâkna in, naupang neucha chate haw pat in le la thute ka ngaithau a, la chawihoina late ka ngaithau a. Tu'hin la thu simkhawm genkhawm dingin ka kisingsau a, nangma'n ei panpi a, la thu la la ka ngaithâkteu leh tu kigen ding ka simthâkteu haw leh ka simthâk zel uh ka gen dingte haw pat a nangma'n ei holimpi chiat dingin nangma holimpina ka don uh ahi. He Pa, ka poimaw dan uh kibang pua'n a, hilele nangma'n ka poimaw dan dungzui chiat un la thu in ei holimpi in tin, nangma holimpina doi um tak mai ka Lalpa doi tak mai Jesu min in la kiang in ka hung don uh ahi. Amen. Tun tak ah hin Bible châng hung têl nuam chu ahile Kolosa bung 3-na châng 5 kipat in châng 10 tiang ahi, a sau thim a. Zia hile vak simkhawm le hin uh ka nuam a. Kolosa bung 3 châng 5 kipat a châng 10 tiang sim ding uh hi'ntin, zia hi thupi ding uh ka doi hi, a hung sau thim ahile tepte unla. Israelte Egypt, Aigupta pat ah bangzat a hung pawt un, Kanaan gam bangzat a lut em ti hi, zia kipat hi thagau lam zil lai ding poimaw ma ma zing um ahi ziakin zia chu thupi a mang in tamlo cha va gen leng ka nuam a. Kolosate bung 3-na châng 5 kipat in châng 10 tiang a kiton in vak simkhawm kit hitiu, sim hitiu le. Chutichun, la taksau ah lei lam thil doina umte hi that un: tatsuannate, buaknate, bûknate, nopna phalote, papnate, papna chu milim hona ahi. Zia haw ziak ah hin Pathian lungnatna chu thuawilo chate chung in a tung sek hi. Nanghaw le tuma zia thilte ah la hin lai uh khan, zia thilte chun la um sek uh kha. Tu'hin vang nanghaw le zia zosia chu lungnatnate, siatsonate, huatnate, gensiatnate, la kam ua zamawte hi tawh koi mang un. Zuau in kihotua kiu in, mihing lui chu a nasepte tawh la lip tha tau hi. Mihing thak ah chun la kivan tau a, zia mihing thak chu hetbukimna nei dingin a siampa tawh kipua a siam thak ahi. I Bible châng sim thâknateu hethiam thei ding a chan chin malei sawmpiak ta inla. Ka gen taksa gual in Israelte chanchin kha i la gen to u. Aigupta, Egypt ah kipat ah hung pawtdawna dan uh, Egypt a lutnateu leh hung pawtdaw danteu kha i gen to u. Tuni tak ah hin, zia Aigupta ahiloleh Egypt ah kipat chun mi bangzat a hung pawtdok un, mi bangzat Kanaan gam chu a lut em ti hi i thupi ding uh ahi. Zia kipat chu thagau lam zillai poimaw ma ma zing um ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Mi khenkhatte haw chun mi pani bep a lut ui, Joshua tawh Kaleb bep ahiu, a ti ua. Zia chu pansan in mi tamtakte haw chun, zia gual chu ahi ziakin, piangthak cha la hi nung ah chule thilphalo la bawl ahileh vangam tung lo ah gawtmun a chia ding la hi, ti in zilsakna tamtak mai, zilsakna chuam chuam tampi tak mai a la um ahi. Ziate haw chu i het buai lona dingin leh thagau lam ah i zillai ding zia takte chanchin ah hin bang um em ti i het thei dingin tun tak hin tamlo chan holim leng ka nuam a. Egypt ah kipat hung pawtdok zat hi mi bangzat ahi em i ti leh i Bible in thisan tak mai in ei genpiak a, zia chu va sim ing ka tin. Kisimna bu bung 2-na, Kisimna bu bung 2-na châng 32-na ah chun hitin a kizik a. Kisimna bu bung 2-na châng 32 ah chun hitin a kizik a: Zia hi Israelte a inkuan dungzui ua a min kizik lut dan uh chu ahi'n, a pawl pawl ah a gêmun dungzui ua a min kizik lut zosia chu 603,550 ahiu hi. Nuai guk kiti chu lakh guk ti le hin a hethiam zaw tam in a, nuai khat kiti kha lakh khat kiti kha hi. 603,550 ahiu in a ti. Zia chang hi Aigupta ah kipat a hung pawt ding uh, Mosi in Aigupta ah kipat ah, Egypt kipat a hung puidaw ding ah a mite kisimna a mi zat chu ahiu ti kha i Bible in ei genpiak a. Chun Kanaan gam a hung lut un a kisim kit ua. Kanaan gam a hung lut ua chun mi bangzat a pha em i ti ahileh, Kisimna bu ma ma bung 26-na khan ei genpiak a, zia chu le hung sim ing ka tin. Bung 26-na, châng 51-na chun hitin a kizik a. Kisimna bu bung 26 châng 51-na chun, Israelte a min kizik, a min kikhum zosia chu 601,730 ahiu a ti. 601,730 ahiu a ti. Nuai guk a ti chu lakh guk a tina kha tho ahi, ti kha hetmil lo ding ahi. Zia hi a tângpi ah gen dingin, Aigupta pat a hung pawtdok kha le lakh guk val ahiu, lakh guk val leu ahiu ti i het thei a. Chuleh Kanaan gam a lut, Kanaan gam a lut ua kisim ua khan le lakh guk val leu a phau ti chu kichian tak mai in mu thei dingin a um a. Ka gen taksa gual chun mi khenkhatte'n ahi puai, mi pani bep ahi, Joshua leh Kaleb bep ahiu, ti in zilsakna chuam chuamte haw kha la gen uh, zia kha hi zing diak sam lo ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Zia hi Israelte Aigupta a um lai uh leh khawvel ah um piangthak ma ahi dante haw, Aigupta a hung nutsianau, kot chung leh kot biakte gel thisan a tateu kha Jesu Khrista thisan etsakna ahi dante haw, Jesu Khrista thisan ahi dante haw, Pathian lungnatna tuak lo ah a hung pawtdaw dante haw, zia kha pianthakna ahi dante, tuipi san a hung kânnate haw ah, baptisma channateu, ahiloleh Jordan lui a hung kânna ding uh, Khristian piangthak chate'n thumat masak a poimaw dante haw i la gen ta u, i hetsau ahi tai, zia kha gen kit kit pua'ng ka tin. Tuni tâk ahi, zia Israelte a mipi zosia hi, tuni tâk ahi i het ding uh ka doi chu, Israel mipi Aigupta pat a hung pawtdokte haw zosia khu mi piangthak pakhat, nang, mi piangthak pakhat gual ah i gel ding uh ahi. A umdan chu, zia kha hung pawtdok kha piangthakna ahi, ahileh ti kha i hisap ahileh, nangma mimal tak ah, keima mimal tak ah, zia kha etsakna, zia gual ah chu i gel uh i het ding uh a poimaw ma ma zing ahi. I gen zo ta, Egypt gam ah kipat a hung pawtdok ua khan nuai guk, 6 lakh ding vel ahi ua. Kanaan gam a hung lut ua khan le ti gual ma chu ahi tho ahi ti. A mi zat a kibang ta vang ahi, kibang deu lo, neucha bep in a kikhia ahi. Ahinla, i het ding a poimaw ma ma zing chu, a hung pawt lai ua mite kha hi talo ah, maw, a hung pawtdaw til ua mite kha hi talo ah, mi thak, maw, a mi kisâng ahi. A mi hung lut zat a number chu kibang dik ziang leh le, a mi a hung pawtte tawh, zia a lutte kha kibang talo, a mi kisâng ahiu ti kha i hetmil lo dingin doi ma ma zing ahi. Zia chu i zil ding poimaw ma ma zing um in ka he ahi. Egypt gam ah kipat a hung pawtdok ua khan i het thei ding a poimaw chu mitin mitang ti le hin, mixed group, mixed bunch of people ti le hin, mitin mitang hung pawtdok khawm ahi a. A tamzawte haw chun zia lakh 6 lam hung pawtdok, hung kiton dup dup ziangte haw khan Aigupta gam, Egypt gam chu a hechian ma ma ziang u. Suak leh sal gual a lamna mun hi ziang leh le, gam keu gamte haw, gam thip gamte haw a hung tun ua khan, zia gam ngainatnate haw bang chu a hung nei kit tau ahi. A hung phun chiak tau ahi. Bang in a phun chiak uh em i ti ahileh, Aigupta gam ah khan suak leh sal gual in a kisêm leh le, garlicste haw a kine maw, garlic a nêk masan u le a phunna hung ta chu. Garlicste haw le i ne ua, ahiloleh sate haw le a châng châng leh i ne ua, ti in a hung phun chiak ta. Gam thip gam keu ah chun le Pathian in sa a du leh sa a pia, tui a du leh tui a pia. A pu a pate'n a nêk khâk lo manate haw a vâk a, hilele a phun uh ahi. Ziate haw chun bang etsak em? Aigupta gam ngaikitna lungthim neite haw khan i het ding uh doi um ma ma zing chu, amau chu Pathian in a kinga lo ahi. Ei mite haw hi zia thu i gen tak leh khawk a khawk khat chu, la pianthak nung ah hin, la pian mathak, la pianthak masang, la pianthak nung ah hin la pianthak masang hinkhua la ngaituntun a um kha em? Kiti leh, a um le um bêk lo maw, a pangai, i hin dan pangai u hing hilen kilawm intin khawk ma ma zing ahi. Zia chu Khristian piangthak dik takte um chan ding hilo hi ka ti nuam ahi. La pianthak masang ah la hinkhua kha la pianthak nung in la ngai ngawi ngawi hun a um em? Kingaitua i ti. Eima chiat kingaitua i ti. Zia Aigupta gam ngaina kit theite haw kha, gam thip gam keu ah kum 40 hial Pathian in a pui lai ah chun a thi tau a, ti ka, a bailam dingin maw, a thi tau a. Zia kum 40 sung ah chun mi tampi tak mai, nausen tampi tak mai a hung piang u, a hung khang lian kit u ahi. Zia nausen hung piang, gam thip gam keu ah Aigupta hi talo ah, Aigupta hung nutsiat nung a piang nausente haw chun Aigupta gam, Egypt gam bangma a he pha pua a, gel leh a geldok thei ta pua maw. He leh a he pha pua a. Amau haw chun Kanaan gam, a gam tiam gam uh, zia gam tun ding chu a ngâk lau a, zia gam chu a thil zaw tau ahi. Aigupta ngainatna kha amau in a um talo ahi ti i hetmil lo ding ahi. Aigupta gam ah kipat hung pawt tampi tak mai a thi ua, mi thak nausen hung piangte khan Kanaan gam chu a lut uh ahi, a lo ahi ti hetmil lo ding ahi. Pianthakna, i Lalpa Jesu Khrista'n ei tat ahina i kihetchian ni kipat ah, i Khristian hinkhua i hung patna kipat chun, i taksa ah, Adam ah kipat i hinnau i neiteu haw maw, i hindan luiteu haw awl awl in a hung thi ding ahi. Taksa nopnate ahiloleh thil chuam chuamte haw kha awl awl in a thi ding, a thak siam thak ah um ah, Khrista siam thak pen khan i hing in i khang in van gam zia chu i lut ding ahi ti hetmil lo ding ahi. Lungthim thak tawh van gam lut dingte i hiu ahi. Ziak ah chun tu zan hun ah ei uh Christian Fellowship Church ah i min hawte haw leh tuni tak ah thugen ngaithate haw zosia hin pianthak la hina kipat ah bang bang thakna la nei ta em? Thagau lam pianthakna bep hilo in bang bang ah thakna la nei ta em, ka nei ta em ti kha i kiet ding un ka um ma ma zing ahi. Nangma hindan lui, la pianthak masang ah la nopnate haw kha bang bang la that ta em? Bang bang a thi ta em? Zia chu nangma leh nangma kingaitua lang, keima leh keima ka kingaitua ngai ahi. Piangthak i hung ahi ahileh, taksa doidan tawh thagau doidan a kibang puai ti Rom in ei zik piak ah i hetsau ahi. Taksa doidan tawh thagau doidan a kibang lo ahi, a kido zing ahiu. Taksa doidan a chia zingte chu thagau lam piting um theilo hi, ahi ti kha i hetsau ahi. Hikachun, taksa doidante that zing in, thagau lam doidan chu a hung hat deu deu, a hung hat deu deu ding, a hung hat deu deu ding ahi. I Bible in ei gen a, Korinth khatna bung 15na khu i sim ahileh, châng 31na chun bangtin a kizik em i ti ahileh, hitin a kizik a: Unaute haw, i Lalpau Jesu Khrista nanghaw ka hun suanna jal in nisin in ka thi sek hi, a ti. Paul in Korinth khua mite kiang in, nanghaw ka hung suanna ziakin jal in nisin in ka thi sek hi, a ti chu bang ahi dia ti chu. Paul bangzat um a, ni bangzat bangzat vei thi maw ti mi tampi ngaidan um mai thei. Zia chu hilo, nisin in ka thi sek hi a ti pen kha bang a hem? A taksa lam nopnate haw, taksa thil a kisuan theinate haw kha nisin in a that sek ahi. Tunin nang leh kei in le nisin in i that ding um ngei ngei in a. Nang a le um intin, nang a le um intin, kei a le um ding ahi. Nisin in zia lam bang ah chun a thi, kei a kithat, a thi ka hi tai. Zia lam bang chu zia gual chu bawl theilo ka hi, tia. Ei lam kitha zing, ei lam kai a bawl theilo, thil phalo bawl theilo kikoina, zia kha poimaw ma ma zing ahi. Korinth thot nina hin hitin a kizik a, khat hung sim kit ngai ka, bung 4na hin. Korinth thot nina bung 4 châng 16na chun hitin a kizik a: Ziaziakchun ka lungke pua hi, ka pawlam mihing uh hi zawngkhâl hiai hiai maleh, ka sunglam mihing uh nisin ah siam thak in a um zawi, a ti chu. Taksa i khawsak dante haw niam deu deu, mite mu tawm deu deu, hindan lui ah hinlo ziak ah i mu ding dawl, i chan ding dawl, i chan thei tâk lonate haw kha kiamna gual in kilang hen lang, mite mu khan neuna hile le a khawk puai. Zawngkhâl hi in kilang le le a khawk puai. I sunglam, i thagau lam pen kha siam thak a um zing a, khang zing ahina ahi chun suapite, zia chu a pha zaw ahi. Mu thei thilte en lo in mu theilo thilte ka en zaw ahi, a ti chu. Ziaziak ah chun mu thei thil, taksa thil bep kha del lo ah, mu theilo thil, zia kha i del ding poimaw ma ma zing ahi. Thagau lam hinkhua chu, thagau lam hinkhua, i thagau lam hinkhua en hitiu. Masang a nop i sak gual in nop i sa lo mai thei taksa chun, hilele i thagau lam hinkhua teu en hitiu, i thak zel nau em, i khang zel nau em? A chutilo hi chun suapite, siam thak ding um hi ding ahi. I kisiam thak ngai ding ahi. Dan a i Bible châng simnau, Kolosa bung 3-na, châng 5 kipat ah châng 10 tiang i simnau khan bang a gen em? That un, a ti mai chu. Nangma la tha lo um nalai em, ziate hi suapite? Gamthip gamkeu ah Israel chate a hung lai u, a hung pawt lai u, a phun chiat thei hindan lui ti ti hetthiam ding un. Ziate haw chu a thi gam ta, a thakte'n Kanaan gam lua ahiu kha. Zia gual ah chun nangma hindan lui that un, chutichun la taksa ah lei lam thil doi umte hi that un, a ti ahi. That un. That mai ding, eima um talo ding. Tatsualnate, buaknate, huknate, nopna phalote, papnate, papna chu milim biakna ahi, a ti. Milim hona ahi. Ziate haw chu that un, i that ding ahi. Eima ahi ti talo ding. That i ti tak leh chu a thi hi mai. That ahi mai ding ahi. Zia ban ah chun a nuai lam i sim suk kit ahileh bang ei gen em i ti ahileh, zia haw ziak ah chun, zia a chung ei gente haw ziak ah chun Pathian lungnatna kawilo chate sung ah tung sek hi, a ti. Châng 8-na i sim ahileh, tu'hin vang a hung ti. Sapau ah chun put on, put off a ti chu zia hi. Put off a ti. Put off ding chu bang bang ahi em? Lungnatnate, siatnate, huatnate, gensiatnate, la kam u zamaw thute hi koi mang un. Ei pau chun koi mang un a ti. Sapau khan en le chun put off a ti. Put off a ti tak leh chu on khâk kit thei ti mai ti maw. A chung ah pen kha that un a ti, put to death, ahiloleh mortified a ti thok zing ahi ziak ah chun that ding hi mai, eima um talo ding, tatsualnate, buaknate, huknate, nopna phalote, papnate kha eima Khristian piangthak chate um tâk lo ding ahi. That un a ti. Koi mang un a ti pen hi sapau chun put off a ti. Put off ahileh chu on khâk kit thei chu maw. Off, on um thei a. Lungnatnate chule i nop thu le hilo in, i kingaitua, i kingaitua leh thagau lam thil le, aw zia kha le zia gual kha bawl zing la hoi ti, kochuam sung ah le khuti tei tei a ti lungnat thak thei ahi. Ahiloleh siatsonate, huatnate, gensiatnate, i kam a zamaw thute a pawt kha thut thei ahi. Hilele ziate chu a um ding mawng hilo ahi, put off a ti ahi ti i hetmil lo ding ahi. Lungnatnate chule a um tâk le, a kum a kum a tha a tha lungnat ding ahilo dan i Bible in Ephesate nei la genpiak kha. La lungnatnau chu nisa'n tumpi ki hen a ti kha i hetmil lo ding ahi. I lungnat nat ziang ah, ahiloleh i siat so so ziang ah, mite i huat huat ziang ah, mite i gen siat siat ziang ah, zamaw thute i gen gen ziang ahi chun, Setan in zia chun panla in ei zo ding ahi. Setan in ei zaw tak leh eima bep hilo in midang kha le effect, midang kha le sukha ding ahi ti i hetmil lo ding ahi. Zia kha put off, koi mang un ei ti ahi. A nuai ah châng 9-na chu i sim ahileh, zuau in kihotua kiu in, mihing lui chu a nasep tawh la lip tha tau hi, la lip tha tau hi, a ti maw. Koi mang. Ziate haw chu, eihaw hi zuau kithem lo ding, zuau gen lo dingte i hiu ahi ti ei genpiak ahi. Chun châng 10-na i sim ahileh put on a hung ti ahi. Put on a ti. Mihing thak ah chun la kivan tau a, zia mihing thak chu hetna bukimna nei dingin a siampa tawh kipua siam thak ahi. Put on, eima Khrista koi ding zia chu a doi pen, a tup pen chu ahi ti hetmil lo ding ahi. Israelte Egypt gam ah kipat a hung pawtdawk khan buai um maleu, kum 40 Pathian in training a piak zaw ah chun zia buaina kha a um talo ahi. Pathian â dingin sepai pha tak, a lui zosia bei ta a thak, Pathian â dingin sepai pha tak a hung thei tau ahi. Tuni'n ei u le piangthak ka hi i kiti niu, a kipat khan kian hitiu. Ni bangzat a ting tam, kum bangzat a ting tam, tha bangzat a ting tam. Zia dungzui ah chun a khang in la kihen a em? A khang in la kihen a em? Ni sin in, hun sin in, tha sin in, kum sin in, Pathian â dingin phat sêm sêm i go ding ahi. Ka gen taksa gual in, Egypt gam ah kipat ah Kanaan tiang kiti kha a chawm lam in i gen u, gen kit ing ka tin. Mi khat Khristian hinkhua, mi khat Khristian dinmun ding bukim tak in ei genpiak ahi ti ka la gensa hi tai, i het diu ka taksang ah. Eihaw hi Egypt gam ah Israelte gual ah Setan suak in i la mu ahi. Himaleh chiakhan kût, i Lalpa Jesu Khrista ei u â ding ah belam thisan gual in Jesu thisan in ei sil thiang ta. Chuleh tuipi san kâna khan baptisma channa ahi dan kha i gen ah i chang ta. Tu'hin gamthip gamkeu lampi ah chun i um uh ahi. Tuni nang leh kei gamthip gamkeu lampi ah chun i um uh ahi. Pathian in gamthip gamkeu chu bang ziak a umsak a hem ti Pathian in masa nitâk khan i gen tau a. Pathian in gamthip gamkeu ei puina ziak chu i kingainiam theina ding, a thu i mat theina ding, Pathian thu a hing ding i hi dan i hetna ding, chuleh Pathian in ei veng zing leh ei pui zing ahi ti i hetna dingin zia gamthip gamkeu hi ei pui, ei hawsak ahi. Piangthak ta, i pianthak thak ah Pathian in ei pui ziang lo, a ziak um ahi ti kha i hechian tau ahi. Tuni'n i gen a, nisin a hin hindan luite kha thak ah, hindan thak ah i hin zing ding uh ahi. Hindan lui a phalote haw kha that zing ah, hindan thak ah i hin to ding uh chu Pathian a doi pen ahi. I kumtuang mun ding uh chu zia khawvel hi pua, i hetsau ahi, van gam ahi ti i hetmil lo hial ding ahi. Khawvel ah hin haksat genthei, kigensiatnate haw, kingaisiatnate haw i tuak lai inle, khat le khat kitilhat zaw hitin, Pathian thu in kitilhat hitin, thuak ham ham hitiu in, Lalpa â dingin pang hitiu, ha pan zaw diak hitiu. Eihaw hi i hetmil lo ding uh chu i kumtuang mun ding lam uh zuan i hiu, van gam zuante i hiu. Pathian âng ah i din phat u leh, Pathian âng ah i din phat u leh, chawldam tai tiu in, kipâkna bukim ta'n tin, kipâkman le chang dingte i hiu ti i hetmil lo ding ahi. Tunin i Bible châng simnau pat ah i vak gen nuam chu, Aigupta kipat ah, Egypt gam ah kipat a hung pawtdok uh khan lak 6 val ahi a. Kum 40 sung in tak mai a thi ua. Hilele, Kanaan gam chu mi lak 6 val lem in a lut tho uh ahi. Zia chun i gen nuam chu bang a hem? Hindan luite haw, i pianthak ni kipat i hindan luite haw kha that gam ah, hindan thak tawh van gam zuante hi. Aigupta kipat hung pawtdok mite hi talo, mi thak, mi thakte haw'n Kanaan gam lut ahi ziak un, zia gual ah chun ei le hindan thak tawh van gam lut dingte i hiu ahi. Ziak ah chun that un, i Bible châng tiamna un that un a tite that ah, koimang un, eimau kipat ah koimang un a tite haw koimang ah, mihing thak Khrista ah chun kivan un ei ti ahi. I kivan u, hindan thak tawh van gam lam zuan, van gam i tun theina ding un a thu tawmchai gen thak teu chu pan chun ning zia un malei sawmpiak ta inla, i chan chun gen ing e, kipâk e.